Dadang apadang sang suryané matangi kacrita ring Siwa Loka. Manuké saling sautin. Suaran paksiné mangucing. Éling ring subakti karma laksana dasana. Dengan kesan yang sangat baik daripada yang lain. Tumbén. Engkén? Aba perlengkapan kendang, céngcéng, gong. Gasan tiing ni rupina. Sekaa irit apa? Ada irit. Ya, berarti ngapain instrumen kalau pas mau jalan? Né madan sekaa irit. Irit kan? Antar penonton irit. Kan irit. Ada nang ajak lima tuh. Sing mone. Opo-opo dua. Ais. Tumbén, nang opo-opo balé prémbon. Aduh, demen aku. Demen. Aduh. Ini goyang-goyang uling, nah. Dia nang makawin. Sing cuti. Cuti, ya. Cuti hamil. Lho, dia beli rembling. Ini gitu. Onyang lah tunangan. Tangkana cang orang ya cici Bruno. Emang? Jani tahun 2019. Kan tahun 2019. 2019 kalau sing nganten akan disuntik mati. Nyén? Nyén itu sing nganten ané Bruno lewat di umur 25 tahun. Akan disuntik mati, mayatnya akan diawetkan ke gaén museum. Museum jomblo. Wah. Nawang. Terus aé, aé. Yé, kan pemerintahan di jani kéto lho. Cang lén cang berita. Engkén? Menurut ramalan. Ramalan? Oh, di media sosial cang maca dulu. Engkén lho? Tawang ci ramalan di pidan tuh. Nyén? Mama Loren tuh. Mama Loren? Oh, meramalkan pada tahun 2019, Oh. khususnya di Indonesia akan mengalami banyak bencana. Benar. Dan kegelapan menyelimuti Indonesia. Begitu? Ada ramalan beliau sih. Inggih. Kalau ada muncul pelamar ané ngidang ngilangan sekancan penyakit, sekancan bencana. Ada peramal ané ngidang ngilang penyakit, ngidang ngilang kegelapan. Oh. Nyén, lho? Mama Lemon. Bungut, Mama Loren, Mama Lemon. Kan, kan. Kan tumbén cang demen ada cang ayam di pengosekan. Engkén? Luar biasa punya. Nyén sing nawang jajak di pengosekan. Pengosekan. Apa terkenal sing jadi Bali kan ke di luar negeri, Oh. terkenal dengan seni budayanya. Seni budaya. Nah, kan bangga raga. Apa alih ini? Apa alih? Uli di seni kerawitan, uli di sanggar-sanggar. Oh, pentolan-pentolan banyak. Nah. Sedangkan dari Yani ya. Engkén? Ya, aku ikut berpartisipasi melestarikan seni budaya Bali Oh. melalui instrumen suling. Instrumen suling. Kawan iki ijo apa sing taén? Ijo sing taén. Uli malam nyumbun dan mulai. Ada seka gong suling né. Iya. Semalu ngayah di Pura Ulun Danu. Ulun Danu Batur di Ulun Danu Batur di Solo. Pentas di PKB. Oh. Kayak nenek nang kerman pentas apa sing tawang. Pindah gitu. Nyén nawang ben mat bareng nih. Aduh, cang inget bunyi kemarin. Engkén? Di tahun 2019, Oh, sing nganten. Sing nganten akan disuntik mati, mayatnya akan dimuseumkan. Oh, cang harus, Museum jomblo. Cang harus jadi ngalih. Harus nganten. Apa alih cang? Do ci ngalih calon tunangan jolas tuh ngalih. Oh, sing ngalih tunangan. Sing. Apa alih cang? Calon kurenan. Oh, sing ngalih tunangan, kurenan alih. Oh. Nah. Benar. Nah, duit di mana, nah? Engkén? Cang alih kurenan. Benar, calon kurenan alih. Kurenan alih cang. Kurenan engkén maksudnya? Kurenan itu ya. Ini kan pengantin, kan alih kurenan itu. Ini kurenan timpal alih. Ini kan alih kurenan, kurenan alih kan lah kurenan, kurenan itu. Ci baru mau brengsek. Dong alih kurenan. Kurenan nyama alih. Oh, alih alih kurenan. Oh. Apa cara sangat berpikir kali nak lu. Ané kéto, Li. Nak tutur lagi, Kak. Inggih. Ini aja, Kak. Oh. Dédé, Kombong Sudana Saputra Harimbawa, dé. Nyén, nyén? Dédé, Kombong Sudana Saputra Harimbawa. Lantang, lantang. Lantang, lantang, foto bawa. Cara jaja begina mabangsakan foto. Iya, kan, jadi kenapa? Bawa, ada jaja begina mau wadah, tombong-tombong. Oh. Ada penyangkaan to. Oh. Kan jaja begina melakar aji tepung, aji ketan to. Bangsa kita ngenin dari cibo to. Kepala-kepala sekawan nunduk. Apa nang hiburan sini? Oh. Tutur aja kan, Pak. Engkén. Dédé, yén beli mani, kita ngalih nak luh, anggon ci kurenan. Ngalih nak luh? Pilih ngalih nak luh. Orin memilih. Oh, nak luung bumi ulah nak luh, jelék bumi ulah nak luh. Luung bumi ulah nak luh, jelék ulah nak luh. Luung. Luung, eh. Yén benar, benar kupila nak luh di rumah tangga, harmonis lah rumah tangga. Harmonis rumah tangga. Oh. Jelék, eh. Jelék ni, jelék, Bang. Ada cerita Mahabharata. Ah, inggih. Ada Bratayuda ni ngaranang. Déwi Drupadi ngaranang. Luh. Oh. Ada perang Ramayana ni ngaranang. Ya, Sita ngaranang. Luh. Oh. Kan pilih kali nak luh. Memilih. Tinggalin ulih ciri-ciri anak luh, memang sifat anak luh. Ulih ciri-ciri. Oh. Contoh. Yén bin mandi. Bin mandi. Lewat di jalan. Lewat di jalan, eh. Nyepukin nak bajang. Nak bajang. Yén ada nak luh majalan ngoros-ngoros batis. Yén ada nak luh majalan ngoros-ngoros batis. Oh. Oh. Terus sing dadi juang. Adi sing dadi juang. Terus koné madan nak luh buaya ngangsar. Dadi buaya. Hei. Man. Kita juang boros di rumah tangga. Adi boros. Jani yang sana lebih mandi pecah. Sing dadi juang. Sing dadi juang. Bin, bin, bin. Yén ada nak luh. Nak luh. Bok lurus. Rambut di-rebonding. Untuk bok ni masuk, Pak. Rambut bercabang. Warnanya sampai tadi. Rambut pirang. Nah, komandan nak luh. Lalu apa? Rangda makidung. Wih, tadi rangda. Aing, kita juang ini nak ci mani malu nak mati. Jangan mati. Oh, yén ada nak luh. Nak luh. Isi sojénan. Sojénan. Oh. Hijau. Di benang keketon. Keketo apa nih? Makanan khas Palembang. Apa? Dora makan khas Palembang. Apa? Yén ada nak luh misi sojénan di meriwayat. Apa meriwayat? Meriwayat itu adalah bébék. Si makan khas Palembang. Kau makan nak luh telaga apik wangké. Eh, dah juang. Kuda di nuangan wani makejang mati. Iya, lu senang dijual. Ada. Apa? Iya, ada nak luh. Nak luh. Sing demen mabaju. Nah. Sing demen celana. Nak dijual. Nak kuda. Adi kuda, eh. Orang dijual nak kuda, pakai baju sing celana. Mun melalu, punya kan tinggal pakai, gitu. Ada si keliru logi, tidak pola pikir tidak mau keliru. Maksudnya? Iya, sih, gitu. Oh. Nepuk nak luh mabaju bedik-bedik kemarin. Baju bedik-bedik. Ah. Contoh, eh? Baju you can see ada. Baju apa? You can see. You can see. You. You. Kamu. Can. Dapat. See. Lihat, artinya kamu dapat lihat bedik-bedik. Pakai anak si bak bisa dulu jalan cepat, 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 cepat. Ah. Man? Ada, ada. Hijau. Ini di patung Arjuna. Di patung Arjuna di Dayan. Dayan, eh? Wih. Mikirin ayam main. Oh. Dan nepuk nak bajang dulu. Nak bajang dulu, eh? Oh, negakin motor Ninja Barat. Meh. Wih. Ini, Bang, ya. Bang, nih. Oke, kan dulu makanya di belakang. Cewek belakang. Tapi iya, kan kita Runging gitu. Wih, pak, pak, pak. Oh. Iya, makanya. Man? Mobil sampai belakang. Enggak. Wih, pak, nyorot. Lampu mobil nyorot. Oh, makanya pada kamu nanya. Kalau you can see dong. Oh, mobil pada sama jalan-jalan ini. Kéngkéné apa motor Ninja, ada yang cewek, ada yang celeng tuh. Celeng-celeng itu aku kecek. Sing celeng-celeng kan. Apa? Lopang songjet. Sing celeng-celeng kan orang. Oh, itu berpikir, Pak. Oh. Nah, kok terlayak ke puros tadi, nah, gitu-gitu. Istighfar. Jelek nih, anu perjalanan ayam. Benar. Kita mau matok. Ini, makanya. Oh. Ngorok, mau bakal lampu mobil. Lampu mobil, ya. Terpaksa, ngomongin terus. Apa lagi? 200 bahan ini, nah. Pasti, Cak. Untung ini, nah. Mulus, ya. Batis kena. Wih, tumben, jangan kok nggak lu. Kokoh. Nak lo kokoh. Nak lo tak. Adi kokoh tetap dengan. Ini mau bau, itu mau bau, agak bau aja, kan? Sing nak lo kokoh. Nah. Tu madan nak lo berung antum. Diolah sing mani cing lah calon tunangan, calon kurenan itu tu banyak lo kalau you can see. Kenapa ya, lo? Karung ini lo. Bang Sarwan. Lo deh ada di kebun tadi itu lah. cang bulan bajang-bajang. Bajang-bajang mula sanget. Cang, cang lagi. Engkén? Adin cang né kan bajang kelas 3 SMA. Adin ci kelas 3 SMA. Ada buang. Oh, mau bulu. Iya. Bungut. Adin ci kelas 3. Kelas 3 SMA. Ci kelas 3. Kelas 2 SMP. Ijo alih. Adin ci kelas 3, ci kelas 2 aja. Kelas 2 kan tetap kelas 2 gitu. Begitu? Bukan malam minggu itu. Oh. Pesan ya. Iya. Beli, jangan kali ya, kena beli. Oh, makin kali ya. Oh, nah Dék, boleh ingat pesan beli ini. Begitu? Yang kali ngajak tunangan, hati-hati bawa diri. Wani-wani jadi dia mata keranjang. Mata keranjang. Begitu? Pesan. Iya. Dia lagi di mana nanti tunangan? Dia lagi di mana? Kalau orang jangan. Iya, lagi di mana jangan? Ah, iya, lagi penting emang. Ini apa nih? Berhenti. Ayo, nyonyo lagi penting berhenti. Nawi, luas. Berangkat. Onen ada 1 jam. Begitu? Kau yang pulang ke tempat dia. Ada kan? Beling, beling. Oh, beling, beling. Kalau saya makan itu ya. Kenapa nih? Bungut. Aku orang dah. Iya. Oh, ini kan lali yang nang dah kan, ini kan ngajak ke semua beling, beling, gitu. Oh. Apa beli buah boleh? Iya. Tapi di mana jangan? Mana pecik dulu berhenti. Mana iya, boleh? Barang udah di mana pecik dulu? Iya, dapat dia. Jangan berhenti. Banyak latih dendak lidak. Ngajak suntik mati gitu, Rin, Rin. Iya. Ada ini. Pokoknya zaman ini 2019, Iya. Pemerintahan itu menghancurnya. Oh. Jadi lemah ni neko-neko ni sing nganggur pemerintahan ini, nggak suntik mati. Awetan. Benar gitu. Oh. Apa buin program pemerintah kalian? Iya. Oh, peduli dengan ané madan kearifan lokal budaya Bali. Kebersihan mau mulai. Ah, hari Kamis kan tetap pegawai pakai adat. Pakai adat. Dari ke kantor. Pakai adat. Ada pokoknya apa namanya hari apa namanya? Hari Kamis. Hari adat Bali di luar apa namanya? Hari adat, hari adat Bali itu maksudnya. Setiap hari Kamis harus pakai adat. Oh. Harus mau bahasa Bali halus. Ah. Kantor. Apresiasi. Jadi kita di masyarakat harus mendukung segala macam program dari pemerintah. Nah. Jadi ingat kan? Iya. Mungkin ada tadi. Ada orang kau tak cang jadi ini pemarah kan? Aduh, ya, ya, tadi suara. Di suara. Oh, kan ini lagu jadi. Ring. Dari pengabih perwatak yang dewata. Dewata kejang ini. Oh, itu dewa wara. Dewa wara. Surat-surat kan dalam. Nah. Yang berteman. Oke, lima. Apa, apa? Oke. Nggih. Aduh, sesuunan titiang lurus medal panugrahan titiang. Sampun siap. Ini lurus medal, lurus medal. Uri sadakalaning. Om Ida Sri Dewa, waduh. Pamilih kami madan pada tangga. Terus. Dia madan pemimpin. Nah. Kéné memperdayakan satu yang harus bukan. Dadi mula déwa waluh, déwa kajujuran. Déwa kajujuran. Nggih. Patut. Jadi, ya. Apan sira Sang Hyang Siwa. Nggih. Sampun kapejah dening sira Sang Hyang Siwa. Nggih. Ini kita Sang Hyang Siwa. Betul, Sang Hyang Siwa. Buahnya kita turun ke tadi kita. Rain Ida Sang Hyang Sedana. Rain Ida Sang Hyang Sedana. Alih, rain atur nilaian. Ida Sang Hyang Sedana suka lewat. Oh, mangkin, mangkin. Ah, Ida Betara. Oh, tadi sering. Jurus yang paling yang ini. Saya menangkan. Upakara jangkepang. Aduh, tadi sesuunan. Durus, durus medal, Palungguh Ratu, tan tiang tangkil kadi mangkin, Ratu, durus. Durus, durus, ah. Nah.